Landirani ku program inaso ya On The Sidelines. Ndipo sabata ino tiunikira kwambiri zokhudzana ndithu ndime yotsiriza ya Castel Challenge Cup kwa Bingu National Stadium kumene ndithu timu ya Maite Mukulu Wanderers ikukumana ndithu imene ya Mzuzu City Hammers. So tikati kuona tikodi anthu akamabwera ku stadium chikonzekero chawo chimakhala chotani, nkhani yokhudzana ndi chisangalalo mphindi na iliyonse tikuonetserani nkhani zimenezo, komanso sayiwala nkhani yokhudzana ndi osewera amapanga bwanji zokonzekera zawo, nanga aphunzitsi kapena kuti makocha ambali zonse ziwiri amatani, ochemerera onse kuma standi zonse zikufuna inuyo mukhale ndi chithunzithunzi zimatani kuti anthu akapita ku stadium makamaka tsiku limene akukondwera kapena tsiku limene akuyembekezera matimu kukumana wina mwa iwo atenga chikho. Kumbukani kuti ndi chikho cha ndalama zokwana 55 million kwacha, so aliyense ali ndi mtima wofuna kutenga. Inu ndife tiye tikhale limodzi pamene kukhale zochitika zambiri zimene zikhale zikukometsa ndithu mwambo umene osayiwala kukhalenso ndithu oyimba amene akhale kukometsa, komanso ndithu akuluakulu kuchokera ku bungwe la famu ndi ena osiyanasiyana amene ndithu akhale pano kuchitira umboni mwambo umenewu ndithu makamaka ndime yotsiriza ya 2024 Castel Challenge Cup. Tiyeni tikhale limodzi. Ndine wa Nyerere. Inu nda Nyerere koma lero simunavale makaka bwa? Aya basi nangofuna. Kapena zungu landa zoti munamukukayikira kuti kena kake sikayenda. Sindikukayika china chilichonse. Kodi maso amene wati wina? Muwina mwina ndi zigoli zingati? Ikhoza kukhala sizikuchepera ziwiri koma. Tachale kwambiri tipano tikuwina game iyi. Kwadaze kuteka ligi ucheka Castel leroli. Muzitemba ifika jana kuti mutenga Castel. Chokuti kuti amenya ujeni mukati mukacha kamavuta ka 49 kacha. Ndekati mwa 49 kafana ndi Mzuzu City Hammers. Mzuzu City Hammers ndi timu yaing'ono. Ndemenya kale zigoli 8. Ndemenya kale zigoli 8. Moti leronso zipezeka zigoli 8. Zikali hata ndemenya 5-0. Mano my name from Blantyre Kokoti Zone. Moyo kwa Blantyre? Kokoti Zone. Koma kuikonda timu. Ndipo timayikonda timu imene muzongona mbendera imene iyi. Koma tiwina. Ndipo musakayike tikuyenera kuwina 3-0. 3-0 kumeneko amene atamwetse zigoli zimene ndi ndani? Eko kuli Clement Nyondo afuna azimikize kuti akuteka golden boot ya Castel akuchinya zake gadi chilo akuchinya komanso chigoli chimodzi chicheka kwa defender metikone asiku la lero lino. Moti mukamachoka panopa chikho chimene chipita kulali lubani limodzi ndinu. Ndipo tikamachoka lero lino tikuwina tigola kuno mawa konivo kupita ku Blantyre pomweso chikho tikapasa president wathu Tom Mpinganjira. Kuda kuchifuna kwambira president tikufuwa tikathokoze pa zabwino zomwe akuipangira timu ya Maite Wanderers. Akakhala munthu wina wapadera mwe atasiya kuisapotera. Koma manoma amenewa atenga chimenechi kwambiri ndipo musakayikile 100%. Mwina chimene chikulimbitsani mtima kuti mutenga Castel ndija ukuzowa kale. Amonti Gomani simukuonetsa kuti mwavala makaka ena ali onse amatimu amene abwera kuno, kodi inu ndamba liti? Ine ndo wanyasa Big Police. Wa Police akuzatani kuno? Kunongonera ngobwera usaonerera. Mixu kumenya timu yaing'ono ndi timu yaikulu, mpira wake kukhala uvuta kwambiri. Kodi pali yaing'ono apapa? Mzuzu City Hammers ndi timu yaing'ono kwambiri. Koma ikana khala ing'ono ndeka nakuchinyani inuyo? Aya mpira uchaona avuta pale pachapo. Ndi timu inayense ikutrainer. Prediction yanu ndi otani? Mzuzu City Hammers ikhoza kuchinya chigoli, koma noma iwina game. Mufuna kuti neba awine. Neba awine kakuwina. Yaganyo vanopa Nzuni kutenga chikho. Inu chikulimbitsani mtima chimenecho ndija? Nzuni chifukwa zimene achita Nzuni yachoka patali kuti ifike finals. Ndi chikho chokha chonse chimene yatsalira kuti angatenge ndi chiti ndi chimene chiti. Nzuni ndi apayi kung'amba 2-0. Wina Wanderers ndiye kuti museza misomali. Awa misomali ndiye tisezadi moti mene zita game likhala lili kunja kwa stadium. Kati ndi ya 4-1 game yatha basi. 4-1 zonse zatanyenda. Kulachina Meshek Boroman mukuziwa kale. Tindachina Sama. Ana mbiri achina chaziya makona amangoyika umene. Ife ndana Castel. Situkonja pena pali ponse game tikuyindira yathira pompa.
Maono prediction kwenda 2-1. City Mzuzu Hammers 2 Wanderers 1. Tikhululukira kuti chinyako chigole chimodzi chokha basi. zosiyana matimu amodzi muonetu woyambirira tisiliva pa left table abwere Bullets Wanderers Bullets ndiye ifeyo. It's like ifeyo top 4 yathu Joseph itakumanapo tamenya amene ali number 3 ndiye tuona chisogolo tuta ati pasigolo pa ifeyo ndani ya wawa awandi abale ali ndi maplayers abwino ali ndi coaching power yabwino ifeyo tikudziwa kuti amamenya mpira wabwino na feso takonzekera pa uhamas watu takonzekera ndikuze ni game yafunikira kwambiri kwa ife titenga serious game hii tikudziwa kuti tibe kali kose mchef mwatu kabu yasala ndiyo kai so tilimbikira tesesa kuti tengeleza jabu kukonzekera takonzekera bwino kwambiri anyamata ausa ali bwino ausa akoneka sharp akuifuna game hii kukhulupirira kuti zose zikaenda bwino tipeza tipambane ndicholinga chathu choti tipambane mpira umenewu kwambiri tikudziwa kuti cup games zimafika mapenalties komano cholinga chathu choti tesese kuti tipeze zigoli masanga ngati kukatheke kuti at least game iyi tiwine sanamsana minutes. Nathokoza kwambiri zabwino zonse.
chigawo choyamba anawamalira ngwanikitsa kwambiri chifukwa cha zikhulupiriro zawo yanchani koma Noma being a team who have been bringing more cups in this country ikuonetsa kuti iwina. Kama za zikhulupiriro mnaziona pati ground muja anaja taphonya kangapo komano Noma lero iwina chimene iwinire mchakuti imadziwa kuti kapu game imakhala yonena kuti ndi 50-50 win or lose. Ndeife tifuna tingoti tikangolowa 5 minutes time tikumenya chigoli. Inali season ibe yoti tikhoza kuti sinachite bwino kwenikweni kutengera kuti chimene timafunitsitsa kwambiri inali ligi komabe mwachache sadafuna lakoti game isinathe but we can still have hope kuti at the end of the day tikhoza kuona chotenga kunyumba kambana akaone kuti kodi tabwera ndi chani. Game isinathe komabe mwendo umodzi nchamona chomwe chongofunika choti mwina anyamata mkati mwakonze kuti pafuna kukonza mpati. Straight from the bench, Samatiel Tanjong wagulisa chigoli cha Nyamata timu ya Wanderers after kusamvana kumene kunali kati mwa penalty area kumene Nyamata timu ya Mzuzu City Hammers. I thought they could have cleared that one, but he was clear on goal. Yeka shot kumenyera mukonde 1-0 ya tsagola timu ya Maite Mukuru Wanderers. Zimba waimba wisa kuti ndimene masero atera pano pa Bingu National Stadium. Maite Mukuru Wanderers are the champions of the 2024 Castel Challenge Cup Ibongete. Adakulitsa chigoli Samatiel Tanjong from the bench. Chokacho ndi chimene chachititsa kuti Anyamata timu ya Maite Mukuru Wanderers akhala katswiri achiko chimenechi. Samatiel Tanjong, a Cameroonian born, kugolesa chigoli kuti ayi Maite Mukuru Wanderers ikhala katswiri. Congratulations Maite Mukuru Wanderers, they are the champions of 2024 Castel Challenge Cup. Adagonjetsa Mzuzu City Hammers after a season imene posa jina pompa inakaoneka ngati ndiyo ipo for them, koma they have salvaged the 2024 season after failing to win a cup in 2023. They have managed to win it in 2024. Grandmaster Charles Jinenda, Maite Mukuru Wanderers are the champions of Castel Challenge Cup 2024 edition. 1-0 kugonjesa Mzuzu City Hammers. Yes, congratulations to team ya Wanderers. Mukaona in terms of balance of play, yes, they did enough more than Mzuzu City Hammers. Kumapeto huku Mzuzu City Hammers anaberamo Matson pamene waponya winner substitute clear chance, but overall ndi mmene game inaendera Wanderers deserve to win this match.
final ndi ulendo umodzi umene taenda movutikira in terms of amba teams amene takumana nawo. Ifeyo kuzafika final kunoko timaganizira kuti mwina popita kwathu tilipita ndi chiko. Maseo ya lero anali maseo ovuta so basi wina aliyesa maganizira kuona pasogolo palizani chiko chijacho timachifuna tose. And first half tunaona kuti koyambirira kuchako napanga temunita zinzatu ana amene ndinawo ineyo ndi ana noti kuzafikira pamka chilendo koyamba anapanga chilendo sokambiri takadusa 15-20 minutes tapanga content pressure yao mina mamboesayo takazibisa nakabisa kuti namba kupasirana kuyenda kupita kungolo kwawo utabwera second half kuyambira konkuja tinangotairira tunaona ngati mina tapangema game ikasukambira nyamata panchito imene agwira kuyambirira musafika pamapeto pano tikuona kuti tagonja ndi Wanderers 1-0. Ifwa chiyambira kusewera Castello titakunena kuti kuchinyitsa ngakhale chigoli kupatula kugonja koma kuchinyitsa chigoli ndeta chinyitsa lero so ngakhale tagonja koma tikayamikira Nyamata kwambiri fa chamene asewerera mpira. I think titomane naso kuti first ndi timu yayikulu panopo so wachinyaso matimu ngati amenewo tikuona kuti tikupita chisogolo kuyambira amene tina lower league. Ulendo wathu wa Castello unali wabwino komano tamalizano kuipa komano kuyambira zinali zabwinobwino chifukwa sinthu chosewera uzafika ndime ngati imene ya finals and ngati feyo ngati Mzuzu City Hammers zakhala pa ground makocha amatilimbikitsa kuti 10 season ino chikho chimodzi chokha titengepo ndiyo zikho zonse zitatha patasaka Castello tinagwira na manja kuti 10 chikho imenechi pakati kone mathelo ake kuti akakhala otani. Ndinosangalala kwambiri chifukwa ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti ndikatenge top goal scorer. Chisisi chako chinali pati masewera ambiri kuti uzimwetsa zigoli zochuluka? Chisisi changa chinali poti kulimbikira training ndi maveraso zomwe amandiuza makochi ndifake ndatha kupanga bwino. Ife ndosangalala kwambiri chifukwa season ino tinaoneka ngati mwina tatayika mwina sitenga kalikonse koma lero at last tawina Castello Cup 2024 ndifosangalala kwambiri ngati kubanja la Nyerere. Komanso tawina masapota athu asangalale kunawonso season inoyo pamene zimaoneka ngati kuti mwina sitiwina kalikonse koma lero asangalale masapota. Apa tikusangalala basi kuti chaka chinochi sina tikwese opanda kalikonse ngamene yathamuja apa tikusangalala basi masapota asasiye asafoke timu indi athu asagive aoneshe chikondi chomwe aoneshe mapingo pano kubwera mwanyi chonchi mafuno patenere timu indi athu basi. Malizitsandika nyimbo kamene ufuna ngona ibe mabele ngona pano pano kufanya nyunyu nizomwe samauza anthu mukulumisa bandaule padziko pano paziko zambiri malimu ndi ambiri aliyese atenga chimodzi nizomwe samangirazi motano tumatenga Castello Cup tumva kugoma chopambana ndi chomwe timayembekezera kuti chitochitika pa moyo wake timayenda ngati nsomba inomba lameza kunyanja ambuye mulungu dalise mpinga njira imene iyi ndi new album ndi new album akuti kodo iwe haye iwe kodo ati ngona ibe mabere ngona ukunama mwina pangani yokuza ndi pa ground achita motani osewera ngati masapota ndinosangalala motani toko panopo tauza ku Blantyre atidikire bazalewa lungu lufuna ikapene itazaza chirimba ikapene itazaza aone kapu kuti kodi wandazatenga chikapu mwina kunari masapota zonse amene masapota ndazitika kumani pati ndikuwauza kuti ayembekezeza bwino season inoyo
ndiye kukhala mkoke tufuna titenge ligi pene palifa tenge ligi basi nditu madamu Natokoza kwambiri ati kuli Nyerere kuli Nyerere kuli Nyerere kumanoma konko Pakai panopo ife ngati Wanderers ndanthu okondwera kwambiri nawo kuti Castello ija tikuyipitisa kulale lubani. Pakai panopo chalikulu nchona kuti ulendo usunalophweka. Castello Cup timamenya ma games ochuluka kwambiri asiyana ndi ma competitions ena mwina kupatulapo league yokha. Koma pakai panopo ife ulendo wathu waonesa nawo kuti tinali ndithu ndiyo linga nati season ino sachokerepo chabe. Zosangalatsa komanso zonyaditsa makamaka kupita ku timu ya Mighty Mukulu Wanderers atenga chikho cha Castello Cup atagonjetsa timu ya Mzuzu City Hammers chigoli chimodzi kwa chilowere. Kumbukira ndithu kuti afike ndi yotsiriza Wanderers anagonjetsa timu ya Panthers imene ndithu pa Kamuzu Stadium. Komanso tinaona timu ya Mzuzu City Hammers inapambana kudzera mapenalty itagonjetsa timu ya Nyasa Big Bullets. So tinakupatsani zinthu zambiri kwambiri zokhudzana ndithu ndi mpikisano omwe kapena kuti mwambo umenewu zinali motani. Tinaona ndithu kunali oyimba osiyanasiyana kuphatikizapo ndi Fada Modi kusangalatsa ndithu amene anabwera tsiku la lero pa Bingu National Stadium kumalizitsa ndithu chaka chimenechi cha 2024. Komanso tinayankhulana ndi anthu amene ali ochemerera timu ya Mighty Mukulu Wanderers akumva motani atenga chikho chimenechi season inotenga kuti chaka chatha sanatenge china chilichonse. Komanso kumvaso ndithu akuchokera kwa akuluakulu kuchokeranso ku timu ya Mighty Mukulu Wanderers kulonjeza zina mwa izo zimene azikonza mu chaka chimenechi cha 2025. Osayiwalanso tinamvanso kuchokera ku Mzuzu City Hammers amene ndithu ali assistant wa timu makamaka assistant coach wa timu ya Mzuzu City Hammers akunenako kuti ayi wakhala ulendo wabwino angakhale agonja 1-0 final kuona kuti ayesetsabe kutengera kuti season inonso mu Tenor Super League anachita bwino kusiyana ndithu ndi chaka chimenechi cha 2023. On the sidelines nimene timachitira kuonetsa zambiri zokhudzana ndi kupira miyendo zinkhani yokhudzana ndi zisangalalo anthu akamabwera ku stadium amakonzekera motani osewera amakhala ndi zotani zimene amaziyembekezera pa ground nanga makochi ntchito yawo imakhala motani komanso ndithu ochemerera kuma stand kumeneko amakhala kutionetsa zotani makamaka kuti kodi ife tiyembekezera zotani pa ground. Muzakhalenso pomwepo sabata yamwe pamene zabweretsanso ndithu programina ya On the Sidelines.